Alangli ke sakuri ta do. Alangli ke non ta tangka maha ke kemin ke avedet jibon neli matha tengte ta rong asor abangsi avedetlo. Lasi pusita hala inut abang kerenglo, inut amonit keplanglo mati. Dei. Setame laso aphrang ba kene atum an ke komat aphansi sorkar atum paplanglo. Keplang ke la-anchotlo, komatne contract keklem atum. Dei, Hornbill ulai pol atum anchotlo mati. Seta rong asor jinin la kheti keklem pen keplang abang ilitum thekdam longledetlo. Lalo. Lasi nelitum chingvai vailo ahut pen setame, rat aphan setame asapso vet akirap pusita piponlo. Non kedamtang COVID-19 ahut setame nelitum program denglo. Laso program denglo nelitum la sang an ke neli si karchaklo, halaso ahut neli ta rubber ajo la fishery do mati. Laso fishery a-auction epchot si neli sang namlo. Sang nam along phli adim an ke nelitum sang ron ponlo. Ilong ke ha Matipung lo. Longni abang ke ladak kene Rongklarbong lapen la 5 mile dak Rongbang Timung arong. Ladak nelitum ron ponlo lapen dak neli methang arong amat he. Nelitum long phli adim sang ron ponlo. Lapen neli long ta neli nuet pu kali, neli long nangcherapdunlo Sonju Phangcho, James Phangcho, lapen Saising Rongpi, alanglitum si lahai sabun, jangthu, ingti, dali, lahai an ke alanglitum si chechaklo. Neli ke sang ma sang archak lo. Lason thaksi neli ako pu Karnataka pen nangchelerok aphi sitame ilitum chula February achiklo lapu Jilangso along eviction pu alam do. Karbi arong eviction do. Laso eviction ahut sitame sorkar ahin pen alanglitum abang ke illegal pulo he. Illegal encroachment pusi pulo. Deforestation thengpi, thengphrang pi-et pu amatsi, ladak ke wildlife mate marat alongri pusi irponlo, lasi hem rit phri laplo. Tame monit atum ke do thai ave, kecho ason ave, amatsi neli ake-ong pu kali, sitame neli unchit an ke neli long halaso KNCA akongchun abangpi Protima Enghipi pu do. Nelitum Karnataka along ta award tengdun rapetlo, anong-e ta long rapetlo. Muthe alangli abang ke kene women empowerment aputhak si kelong le. Neli abang ke agriculture aputhak la-an lo, kacheprek abang ke. Lasi nelitum chingvailo pu kali. Ilitum sita ardik dam phli si nang pu, ardik dam phli chot abang ke pine ining rengno dak si nelitum sang asap seta nelitum un an abang nelitum hadak sang piponlo. Lahelo. Lasi non kevangjilang sitame ansose jongsi rat adak atur lapen arnam ahirjume jongsi long pute monit akesung aphan kerapji abang ke neli kaike ta chesik ding lapen neli ning hang. Te alangliphan chorolo, lapu-an apor nangchipi thekpon lapente Karbi Anglong arat atum aphan isi motivation kevanpi thek apot. La-an alangli kesung kedamtang aningkan tame, damtang pini tame alangli keklem kecheng ahut pen kesung keboi alangli non nangchethan-iklo. La-an angbong sitame alangli isi never give up mate alangli kerem chi pu alangli mathate, la kepini atum aphan an tame alangli ako kerap thuji aphansi alangli kaike ta chesik do. Lasi alangliphan chorolo, kurvangthu pajirlo, te Voice of Karbi Hills kelang rat atum aphan la-an aphan tame neli kaike asonsi nanglitum aphan isi ako birta keme nangvanpi thuji, penap le thot tame ako nanglitum aphan birta pi. Lasi dome thakme, kardom.